Un parti mas dushi ta mucha ta con bo ta hunga, recrea bo mes. Tin bia ta cu djis pinta algo, otro bia cu e ultimo di coy hunganan. Y ora ta trata e celebracion di Sinterklaas, ta tur e detayitonan ta bay ariba e lista. Recreacion. Awe nos ta bay hiba bo n'e paraiso di coy hunga, algo cu sigur no por haci falta den e temporada aki. Toys for Us tin un surtido super divertido pa preparacion di Sinterklaas y Zwarte Piet cu ta cay net n'e luna aki. N'e marcanan mas renombra ora ta papia di coy hunganan manera Fisher Price, Leapfrog, VTech. E coyunganan aki ta special p'e babynan di cas y ta haci un regalito perfecto apart cu ta weganan intelectual cu e mucha por haci for di un edad hopi chikito caba. Di picnic baskets pa un tea party of weganan di scribble write. Tambe nan tin peluchenan gigantesco pa haci un coyunga of adorno den e camber di mucha. P'e muchanan di seis aña bai ariba, Toys for Us tin diferente coyunga cuminsando ke mucha homber di cas. Un wega cu no ta haci falta y no ta sali fo'i moda t'e famoso marca Lego. Un di e coyunganan mas usa y cu mas diversion den cada set di coyunga. E ta stimula e creatividad di e mucha y abilidad pa crea y pone atencion den cada pida puzzle di Lego. Wrestling ta algo otro cu mucha hombernan ta encanta y bo ta haña e caha di wrestling y e ring pa hunga riba dje. Pa e mucha muhernan di cas bo ta haña setnan grandi di popchi, Barbie dolls y hopi mas. E coleccion mas gusta dor e chikitonan awor ta e tema di Frozen. Si bo ta buscando esaki pa haci un fiesta, Toys for Us tin full e set di Frozen, di cups pa tayonan y adornan pa haci decoracion. Toys for Us tambe tin accesorionan di Zwarte Piet y bukinan di Sinterklaas. Bin y explora na Toys for Us, situa na Wilhelminastraat 81.